Күн тохтоло суох рекламалыыр сушилары да выигрышнай ставкалары, хара өйдөөх, кыайан харчы оҥорбот сахаларын иэскэ киллэрэртэн толлубат майгылаах буолбуттары, тыһыынчанан баар бэйэбитин хабалаҕа эрийэн киллэрэ, туох да буолбатаан курдук хаама сылдьар дьоннорбут, дьэ туохтааҕар да билигин кэлэн элбэх буоллугут. Ити кимнээх этэбин мин оҕолоор, ити кимнээх буолуон сөбүй доҕоттоор, ити тохтоло суох дьоҥҥо тоннанан солуута суох видеолары устан таһаарар дьоммут, хас тыһыынча киһини араас албын схемаҕа сирэйэ суохтук уган биэрэр арааһынай блогердарбыт. Мин быдан Инстаграм кэлиэн инниттэн суруйабын, айабын, тутабын. Бу мин олоҕу таптыыр тыыным, эһигини кытары ситимниир төрөөбүт тылбыт күүһүн таба туттар дьарыгым буолар. Онтон балар Инстаграм туруоран баран өйдөммүттэр. Тыый, эккирээтэххэ, баҕарбыттарын курдук уһуллахха миигин босхо аатыһыктар диэн аллайбыт балайдар буолаллар. Балачча бу сыллар устата элбээн кинилэр айан таһаардылар сүүһүнэн дьону сэмэлээн тугу рекламалыылларын да иһитэ билбэккэлэр хас тыһыынча киһини араас хабылаҕалбыннаан киллэрдилэр. Эһиги эдэр блогердар, кыра оҕолор, өйдөөн абастаан тугу рекламалыыр буоларгытын Чолохтоох бизнеһи рекламалыахха сөп кырдьыктыы даҕаны атыны араас ставкалары, сымыйа лохотроннары рекламалыыр буолбуттара эппиэтинэскэ таттахха табыллыыһы. Үгүс саха бэйэбит бу ыарахан кэмҥэ сылдьаммыт, биллэн туран түргээн харчы кэлэригэр наадыйабыт эрээри, дьоҥҥутун албыннаан харчы оҥосторгут, сыыһа, бу куһаҕан уонна табыгаһа суох хамсааһыҥҥыт буолар онон түксү уонна өйдөнүн, бырастыы көрдөһөр постаргытын күүтэбит.